Olko seda yks merkki. Lähenevate jõuluteel ja soovin muusikakooli perele kõikide soovide ja unistuste korda minemist ja täide minemist selles suures ja avaras kaunis valgustatud kojas. Alustame kontserdiga. Tere õhtust, head inimesed! Muusikakooli kontsert algab meie kitariorkestriga. Seekordne orkester on meil tavapärasest suurem, sest meil on lisandunud uus kitariõpetaja ja laval saab näha ka tema õpilasi. Ehk siis kitariorkester, mida juhendavad Toomas Tang ja Karmo Maandi, esitab kolm lugu. Kõigepealt koraal Oksa õnnistab, siis Georg Friedrich Endeli Võiska Siion ja Šoti viis küünla valgus.
Edasi kuuleme pisut Orelli muusikat, mängima Pafferi Sebastiano, õpetaja Rita Naaberi Orelli klassist ja me kuuleme Maurice Dupré In Dulci Jubilo.
Thank you.
koosseis. Tõnis Krepp, Liisbeth Kass, Katrin Lindmäe, Helena Paiste, Kerku Kruumure, Roosmari Sarapuu ja Lotta Uussaar. Rondo juhendajaks on Liiu Marikuu, kaasa mängivad Eti Vahter ja Natalja Lapp. Ja me kuuleme vanade jõulutraditsionaalide õimikud. Thank you.
esinema tuleb Albert Lepik. Kuuleme Johann Sebastian Bachi viiulikontserti A-moll esimest osa. Alberti juhendajaks on Laine Sepp, kaverisaadav Tiina Metsä. Thank you.
klaveriklassist. Klaverid saadab Heldi Vahe ja kuuleme meloodiaid balletist Pähkli Kurega. Thank you.
Esinema hakkab saksofoni ansambel. Koosseisus Imeliine Mändar, Emily Gabriela de Oliveira, Martin Vesberg, Angela Aavik. Juhendajaks Mattis Männa. Kuuleme kahte lugu. Kõigepealt Popuriisti rituaalidest ja Johnny Marksi Rudolf Punalina. Thank you.
või fantaasia.
jäänud on veel viimased kolm muusikapala ja need esitab siis muusikakooli sümfoniaorkester. Kõigepealt kuuleme kahte lühikest ja kiiret osa Jan Mackenzie süüdist Tuuduri ajastu, mis siis kujutab elu Inglismaal umbes 500 aastat tagasi. Ja need osad on siis kõigepealt Küla laat ja teine osa Merry Makers ja siis lõbusad toimetajad. Siis tuleb üks memoett, Georg Friedrich Händeli ooperist Alcina. Ja meie kontserti lõpetab täna Henry Kösseli Rondo näidendist Abdel Azar. Kestit juhatab, Eduardo Narbona. Thank you.
head inimesed, selline tuligi tänavune kontsert muusikakooli õpilastel. Lugesid kokku, kõik umbes 100 täna esinesid. Ja tahaks veel suure aplausi teha olnud kõikidele juhendajatele. Teile õpetajad. Kõigele on ka arvselt lapsevanemad, et samasugust aplausi, sest kui kodu ei toeta, ega siis see pilline kästi välja tulla ei taha, sest segavad tegurid on väga palju täna täna. Aga ma loodan, et meie koostöö, kooli ja kodu koostöö on edaspidi sama tore, mida on siia maailma olnud. Ja kõik esinejad tulge veel siit klaveri juures läbi, et saate veel enne kodu teed summa kusaks. Aga ilusat juhu kõigile, kohtume mitte enne siis aastat.